murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamana wano mwanchu moliri on Ndizi TV andonse asoberete nandi ni mambingia atwanyorane asembeo asumuruberio Ensakia litiko liechuma kathorigetigo chigokora eikieye nyasatu anjire twabe naye koro Jumatatu Jumanne Jumatano Alhamisi na lero tuikire litiko liechuma litomana litekodroka na Full Friday keratu kitweka sesemeri yebwato gerero nelienga kirto korusio stress kiagera abonyano twabere ne stress ye weekend ma twa chandene twa kodireki ebintu byabeire binge agirinde lituko lyarero asumuro Ensakia no tweka twarusio stress gikoragense yamo nenusu yabona mambia kunde tyangire libageri yabena semambi yaboni gako kwaligania sumuro manyenga kikwabokira na kiroberetiri lituko lyao asemambi yaboniga Nejitariki isano na isato motienyo ikomi na kabere umwaka w'igirubere ne meronkebere na isato katotegeria matuke meronkebere na tano okatokore umwaka oyoiga igo mwaka yongo erore ngakibwero beretie ekinakyo na otakete kuri na kikwero beri gokora gosego kungunta umwaka oyoiga andonsi asoberete katotegeria matuka itokore umwaka oyoiga noko semerikwa na kwabokire buya andonsi asoberete Niko bwero berdi ujase ke bao kiao go semere mende yonsi oro berdi tukurero go sasogo chia go sina bairi ochi kwa pole go siningi ochi go kora umetino ne nyangi nchiro ronchi ke ndrete bone birage nimpige ndrete noena abana mbale bako enda iburu abuna bamurango kwanire kera mwana munyaro kere ntu ateana tata keri go kunwa tigamenye buna iboretwe oino mwana munyaro konde asaba muna bairete ko enda iburu ebige nimbiro bige ndrete ebike no nyu chumi ge kongete Ibigeni mbire bigendrete asini kero na ro musimu oli we Christmas oli mwebega oli bwe binte binge igobono na kingote na boranyora sinaro gocha asekigeni gosasinare ogokore emiremo yao ngona kingo kwarigania semambi yabone gote na bono soime yumuroberto jaka munana ntukora munae asemambi yaboniga Nke kota kete okore asemambi yabone atotebye lakini tutomere uchumbe yao gwetera sinamba ira seskini ya yurabu ya 0792192834 ene namba ito ya studio asemambi ya abonia uchumbe yao nego ikasi studio toko nyora twae soma ikiagera ikirenga yito no kurina ngakikwa bogre ina sensemeri ya check karwa tumere uchumbe yao gwetera sinamba ya 0792192834 na namba ito ya studio asemambi ya abonia Oigontora sesemo ye mitandao bona botambe mwedina ensibono ya miamogiri tore asumusimu ori o digital yendeshin yene ya digital ego ikaria sesemo ya Facebook watanyororo buna Ndizi TV News Digital ukitupata hapo uta comment you like you comment and then you share abuna sesemo ya Facebook na odena otanyora Ndizi TV News Digital inasemeyo ya Facebook YouTube lendo manju moria YouTube ni otobwata botambe buna Ndizi TV News amalita iwe ko yalike kyara usiko batolika na Ndizi TV News na boko ndoro wao nanji ndatiwa ndoro wao ekyara oru wao ndori ko turabona mambia oru wao ni gora nyore gente kinga kolinde karwa soire ime ya Ndizi TV News abuna sesema ya YouTube ni goto nyora buna timu Ensakia bona mambia tuago dena bono boka so ime yumurubire asesema ya X @Ndizi TV News abuna boigono goto nyora asinjira ya bene boigondore ase website aso goto nyora chinse merongebiri nainye
wiki ngima omwaka mugima mutinyu mugima ogoikali kwaligana www.ndizitv.net abuno ogotonyora asensemiyo ye website na ye kwenda gutubwatia asinjira bentu kende ngiyora tamire na ngwari nyomba ekarwari nyomba haino kubeka bundles nje ngeigo asesimi yao usasisi laptop yao abu kabisa kona ngeti kabisa onyago tobwati ngora nona keroro bistubwati TV ororo lakini abo tobwati asense mwe mitanda wathina gwatubwatiri ekiagere kerengi yetu no kuikera nayo tuikere wetera ase egetasini kiao kende Steve na kyobwansu mogusi Joshua nerebuna botambe ntereba yumoroberio yo okwene kinere buno utugutiro borangeti tomera nde bono mambia elinde ameki sure gose alirina achibijana mariogi agocheire asenjera ya bene igobona no to na Joshua akwene kine byonsi byagocheire asenjera ya bene igobona mwacho moreboka so ime yumoroberi togenda manaye mpaka chinsa isato cha abon mambi mpare bari barenge aseke bago asobutukubwa aboniga nabara mutoko bate babuke bari bumete barenge macho abotukubugima ntwabwate so jambale barenga asemeroberi yabo se barendete chinyomba aho semeremo yabo barenge nabona ngo ngora bago chikoro bakwana ne siftu ujase bali pambaso nduriko bate murarara bona korali gere nini na ora mayanga kiense ya ekogenda boyo onto bate bali barenga se siftu yabo tuko n'abanyagitari no mbande bali barenga se siftu yabo tuko iyo mwezi naino tunawafulia kofia asiga sinimo gukora botukora kimo tararara bona mambia mutimo kasi nini ne tuko dena bona soime yumuru chitimu cheto chonsi tubate timu hapa kosa team chini ya machi na team following na team diaspora asimole mwezi bichi timu ejinye tuwabariga nikiandagie komia kara alia sense kurwa sense ya Maiko mukora wana Kennedy Gisemba message ya ndunye kaneta orena kwa boge babo Vincent Maina ngakimu abogira bana so ingome yo Roberto Sukena inwe mpaka omwe Kiston Jali Evans Mokwa Matenyo Mondo Daniel Ogaro embusurengi ya Victor Mondo na inu tomango chumbe jeno asema mbi yabona Kemeson Motangi kwa sasa ya Nyangongo umekaribishwa ndani ya mpango Kiston Jali na Chris Yaro kwa Ensemeri ya Bugusiri Daniel Gorwalia Okikwetu Hotel tinda akora Daniel Monali tinda akora sige ka kwara bere kwa mburira kega kinende rodaru to SMS yao mapema mbuya tuasukana ego chibosio abikali nyausia Gorwalia sensemo yejitao hema nawe najua kwamba uko na sisi kwa soirimi yumuru mwesi bali mwasoirimi yumuru berio tochaka monainwe na tokora monainwe asemambi yaboniga ekatoko baliga na soirimi yumuru berio ene Ndizi TV bansumose litukeli lia Free Friday ebwatoke edition wakire byo mwancho muri weta seni Ndizi TV ne chinga kichendengo kwariga ni bene asomoro bedo bwensakia emambi ya rero itukoneria Ijumaa itukoneria Friday itukoliranga ne Sabato togo chaka Sabato sto kwariga ni Sabato bene ngogo kwanyanga ki kwabokire andonsia so to tengerete koru togotengambi ya mona so chora Ndizi TV na bo bwansu obo mogusi nyasaye gato ancheira to irobo moyo tegato sanga ya mase yamo to nyale go sanga amange na goteberana nabo kumanyania ayare agenderete nakeko kera mwancho moriria na Ndizi TV turige igasenge nchiaye to nakinga twabokire mambe chuni oikaiga asegeta seni ri kumanya ninki kerike genderete ngo kwariga ni kabisa mashabiki ito tuturane twensi koma komaito yo minota raboka tiga komotigarare aitirwe ya moture aso komoturo mwancho moriria maene kiringa nga kwa motebiri aboke aikaransa aligererie Ndizi TV ekyagera bono emerobiri nemenge osamangana na mange achakire boniga aibonto gochiko chaka kubwatoka emase yamo asitolite bono gatora kwarega nikigima toragote inga ki obwenete ko to SMS yao elindo tumanyenga kwabokire kama kwabokire igo mwancho murigeria toruterega iga SMS otenga nchina abokire kurchinsemo cha kajimbo chinsemo chiricha sauti mugirango chisemo cha nyamachi chonsi igo mwancho mulinga tenga bature bonsi bature nabo igo babeka somoroberio eritogo suka twasuka aseri boa erimo twasuka sengencho ere engi yake gima amashabike na kimobogete abo chisemo chiri ichasune kamate abantu bonsi koruno tumugirango west mugirango abantu babo samaro abantu bakemera abantu bakenyanya abantu bakebirigo mwensi twabakwanire ngabwakire
Dorcas Kemuma kubarigania asomoroberio obwensakia mambi yabono nkobatenga soime kabisa somoroberio etonyale gosanga tonyale goteberania mange ekyagera mange nara agendererete ngakia sole ngakia mbura yelnino bado negenderete gotwa nkerengo kyogotomete Dwarare ase chinsemo aime yorogongora usi turushenga nkonya kuguswere asoro gongora gusi mwancho murigeria ase nkora kine ase chinsemo chinde chense negase inego itekane gase inego twa igo mwancho muri asore na yora tatenga ki ya yancha sende yara guswire litukeri moiga ya guswete ko rugoro igo bona ye na ora tumanye ase nchera ere engi yakigima na kitobere tegega twanyaro gusanga na inwe mwato teingi keresikali na into abatebi kikere ase emesa yaito iya mangana onsi ya Ensakia mangana maya ekagera yonsi inkunya kwana la tore kana beteka okolekana na yande na ari awo chikokolekana no na ari arobeidie kare to anyorire bimonyo na bakonyora ngana intweto abamanyire eto amanya kumanya nga yense eto ya Kenya erochi woche igogente kene no mwanchumuri no gosoime asomorobiria emambi yabono nabo igoko tuma uchumbe yao nga wasoire ase omorobirio bwensakia emambi yaboniga sengencho yao na kitobere tegaiga erinde tunyale gosanga igonere byago tumanyanga bono na soire na inche tumanya no gotorikira uchumbe yao wetera sense moye mitandao wetera sense moye SMS etunyale kumanyanga twasoire ase Ensakia pamoja nabo igona bo kumanya abamino aso go share ogo sanga Ensakia ko bantu begetegali to live asense meri ya Facebook na YouTube igobana bo go share uchase page yao Adiyo nyale gote yabantu bonsinga bono Ensakia omaite yachakire Ensakia negenderete aseri tukori alero lireri tukori juma nimetene rituko abantu abange baganyerere tokonya bakuganyerera sana rituko konyoranga abantu babwato kugania kwa gotegerera gotera gete bono konyana kiye kogera baganyerera kabisa ekenge tukori aligori ya free Friday ebwato kikabisa igobono mwanchu murere abali banchite gotukura tumana wanyene ne chingere ikigati abono ritukone ino bono lero tumachaka gotuma bono mapema kolendo utarachaka gotuma se ensemo yebwatuke kora tumango tinga yobogete koruna kiwe obangite gokora eikia ose gochaka esabato yago ayonse mwancho muri tutumera wetra se namba era ese screen eyo 0792192834 naboigo ogoso asensemo yo mtandao Facebook tonyore buna Ndizi TV News Digital naboigo otutubekere uchumbe yao naboko like mwancho muri nabo comment naboigo nabo share uche ase page yao tokweba go share kera abantu baomba boyente kumanyanga ninki kegendrete naboigo asense meri ya YouTube mwancho muri area oboigo tonyore buna Ndizi TV News abu mwanchu muri konye koromogani karibu sana eiwenka beke subscription yao ga abu bate kengere keri narika Ensakia ochaka kwanyoranga kwa manyiwe chisanchiro metora anyole kwebire kwanyole kengere keri kyabugire iga kwatabanana kwanyoranga soira Ensakia erinde bintombiko wetera to gotigara maiga abune ko esiriti yekoti ibo mwanchu muri area ayonse katanga karibu kigima to sense meri yende ya check tonyolenga nae watumanyiriye ditwa bwato kerabene twakumanyamba bari bare ase omoroberio egento kyamana sense meye gentangane no kukuwarigania na kukukwane nga kyobogete totebi nga kyobogete gwetera sense meyo ya SMS na boigo sense mo area ya omtandao igobono so yabamino bali omaitenga bono basundukire batule obaso ya somoroberio asengencho totete gosangana kogenda aseribwa erimo Kuyasano mwanchu muliro Ndizi TV ando tutumera uchumbe yao utina bono wasoiri me yumoroberio asimambi yaboniga nga yugo jangi kokora asimambi yaboniga kiagara na mange tukorobereti asimambi yaboniga lakini ekarokuwa boki na wasoiri me yumoroberio na litokumana bono wasoire ime yumoroberio nka yore nganyore ejinsi izikore ngayoberete ngayororongora busiore gosini gora sti county to elja Nakuru ose county to Nairobi Mombasa Ram Kilifi embale jinsi majirijo Nigishu bale ji count ao bagaji county ji cha Nyanza nsema ya Migori embale Kisumu bale Busia Kakamega bale baga Trans Nzoia metomo gusini gari kirase yanakito tena bono so ime yumoroberio asemambi yaboniga
aliberera ndigendete kwenekiwa gose amang'ana yo gukwanira igoro ya matemu yekerasi kia gatano gatatu na ndete gukwanirwa anenekero mwasiri bw'ekisemi esekeri bwe mwasiri ase sector education ose ekisemi esekero mbaki machogu no morikyo botambe ase wisare yo berio kipsangi baigete ase bunge itugere igoro anene ase kamati eri yekisemi na kwerera naki bamaite gosama chibu na sogete karama ya yo mwaka oyoiga amatemo ya manene krobanyarete kweramna ona machogu na principal secretary ko somorikyo botambe ase wisara eyo yekisemi niko batena amachibu ayo niga alenge buya kabisa amwiso ndento aroje ekero omowasiri oyo alenge ase protector ya Erolet na nyarete ka okwanana egento kiabwate shida gyoka no mtandao olibwo ko release amatemu ayo wetera asemi injira ya kiteknolojia kini ate abuna ebintu binde byonse ase website ya ose bottle ya neck bintu byonse byali igaga dana this time launi ya samatemu aliye KCSE instant inform 4 segrasi komina kabere igago chikoena no wetera ase website dana bokore kanu mbo chikoena kiwa konde bade dana amatemu ya arenge ase omwaka orieta baroba harusi na tana zirina mtiani ikuwa sawa kadojo moraibu wa mabwasimiro moja lela morodinga akomojuna machibu ayuniga autorane tu starenge maya asate bina ekamati ose 2 minutes gere kobe koko ejiko chungusa igoro ya manganayo anene katokana na kolengana na Raila morodinga ne wade abuna abantu bale bali netu chitenda ekrabali no chitenda eyikerana bagaotorana masebe bagaburukani amachibu ayo ya abana abakora de gracia tana tuto ontoka nyitorena ngego bwati lakini mwasiri rote bina kila kitu ilikuwa swali na ngana ndiyo dia turubanete ase ensemo iyo we ontoroje bina cabinet assistance jiva administrative secretary kas o jiva administrative secretaries batakire akora nelingana de tekro kwana nkata ko ba reviewed bate dinande babe kwor gara serikali yake kwa sana netagete abantu banyora mabaga kurende naroje omobunge Babu Owino oyonere Bakas East adana ya echibeseji abantu abagojikoria nabojise inena abasai 460 k 460,000 people they will be employed kiro monta ojikori aranyora 10,000 per month adana this waste of resources egar Makori kanande jiva administrative secretaries ikiye ko gara serikali nita gete koreta aringane nduma itigo ikabone kyagera wage bini endete ko kina igoro ya ufanyikazi bali bakori ebese ase county ya Kisii mugabana be county ya Kisii bisi baba urala na tene mirome ya edit creona roje na ko detaro ya sense media daraja 2 eri kwene kina ngora talenge chirali akaumira na abantu be county ya Kisii awamira na bonjirali ali yere buya bana bono mugavana tali obisio kakoba nabago soka isiko awumira na bamenyi bali ba mwagrede jikura ase county ya Kisii ase bali ba kora obonjirali bo ndorojena aba MZE bodi county ya Kisii na Nyamira bono ba chire recess bajira somo timoko ika chitariki 12 omotinyi okabere bade bachire recess kera bono ibade tena kolengana no MCA bwe ward ya Nyacheki nere naftali ongoba ade tena yene arenjere yamo bono yogo chikumira na naba menyi bali babakirde chikura na kuratama gendero na kwenekena bona abana bali batakide konyo ajipasa konyo arabale chichiko bakonyo josoa asiskuru omotienyi ogoja na MCA bwe ward ya Munyero nero bitotach boigo ore omunyakero bwe budget ya county Kisii na kwani de firevira gate abuna enerenchira yambe uchikumirana na bali babakirde chikura barore magendero kya korire nini nanda gate ne Christmas ngikaro abade dia amenyi na bono boso Kisii Christmas ngero andere kana ngoro to tenkwana yumugabana bwe county Kisii nere bauro simbara dina tebete buna bachibatarira abantu mbake binyoroime riri arenga sense media nyamache karabwate Thanksgiving adina bono beroberi korabari na kibabanye abantu bacho konyora no bosie no ne skali no mochere rende no nyugo bakongire maito bumena bakonga wikatoragire tutaragire dindo waka insirin iwona mbaro bereti ntwaro jem nonye na mangana 16 days of activism na gendrede kurigire liwe karoli kurigire arengi tukiri 13th ekerotwaro charia ekyombe gya sikom ekikere inseyeria buri lia International Soldiers Foundation bakora wana stera alimbabwa tumuruberio ekera abana nge chimikianda abana nge 94 abana
banyoreta maigerio nanga kibagwetanga kurwase ugosaru mede mwana munyaruka tari gosaru bono ebyombe mbiate na bana bati gosaru ase gorno no robot rwabene ndoje chobu mangia rosiri ruje gosoka ritukure mambia by the angi mara baba sama jana nusu akwaneri goro ya amangana yugosara umwana munyaruka igobono naroje na mbate da tari buya gosara umwana munyaruka tigo mwana abebunale abebunale takunwa ekiagera egerokuma okuno gosalio mwana omunyaruka naroje baka nonye meisimba no alenge asensemeyo anere agateana FGM nembe igotutige amanganayo ebingati bibi yali endete korekana imena isiko ya Gusii omwancho murigeria ekadrojina nonye na ba MC kurwase county ya Kisii mbaji etaria sema ya Kiogoro asevo bortaganki ya matunwa asaba kwa netegoro yobu agachibua chagete kare lakini mbora ikirana badena kanoro jena bo jubutara ikirana enembeo ili kwenye kukwano badena bona ngakwate ko embawa chiburudaka nikikera abana banyora mafunzo ali ko bakonye go cyasa matuko alivosio ayina romancho muri yagendete asinsito ya Kenya na mangaro kundito ko juteria asimambi yabone genda tutumbera ujumbe yao denga kim ogendete ko tubwate kikwa bogire kana te kwero benanda koira asa yebiro asimambi yaboniga ikari tukarane ya Friday free Friday amangana makego kwa ndora seseme yebwato kanyo tuma ujumbe yao iyo kusaba ngere ryo to bekero sokotera ikero Joshua ndetanye kwero berialia aseseme yo ya free Friday ebwato ke edition Mwancho Maria Yuansi ego woto magwetira sinamba irate screen yo 0792192834 irunyale goto magoto manyanga ngo gotera kyote na boigo gose wasoire ase omoroberio na ire buya ora tatenga wasoire kuroro manyo goto ma engere erio taite goso gotera koria otagete na boigo wasense moye mtandao otanyora asense meri ya Facebook muna Ndizi TV News digital abuno to gotoka abuno to ichire no to live to kocha ya masa ya Makori agabo sema ya Facebook asibali basokire cya sekibago ono mugo twara bo ba mugo twara waswasi ngakimono ngakingo tikensa kyangende mirimo ya to basakonyorwa gentora akole gokobeka esimi yao onyebeka ya so sense moye mtandao otonyore ayemo ase ayemo nabo igasense meri ya YouTube no torekegima so YouTube watemna Ndizi TV News ali na ogo torigia buya kegima na Ndizi TV News abuno to ichire mwancho murigeria igobono beka comment nabo share nabo kumanyakiro monto ngabono Ensakia negenderete nabigo mwancho murigeria iketo ko endete kwana yari agendrete okolikana ase ense itu ya Kenya amonoro gongorwa Gusii ndoroche nga bado ase ensemo ya coastal region go sense mo chirichie Mombasa Lamu Kilifi enseme yoni gegendrete kwa nembura ye toigo ose El Nino eyega se negotwa sechinse mecho asebono chipara charukana ngana chocha kirwe kegima chipara bono chiasarigo anene asensemo ejo asebono chiabitokire chia nonye chateniri obosombi asebono serikali ibono yatetenga bono nigo anyana abantu konyora endagera egintu bakubeka monu asitayo kegwetera gike ase abantu abare nigo bonne serikali bono yasabetwe kubo korigino nyene chindege chiri chiranyale kuirira abantu osaba menye be county chiri cha Wajir chicha kirumono no mochando bwel nino idikoene kinga bono obarure obokonyi asege kakere kyabango nabo igo mwancho murigeria ntwaroche abugoro murayo bwense Dr. William Ruto nabetega ko beka abateneri goseka komerana nabateneri abubade chi ambassador ochiase chinse au bago chi kote ko irali bagari ya Kenya osego president Kenya chinse chiri abarachikobekwa au asebono atebetere serikali ya nigera chikwene Kenya yabasirire ase kunyara boikiranu eliko bachinga kichinyororo cyo gukora emirimo yabo ase chinse chirie abago chikobera ase boigobo nabo boletinga ase nsemo oye bintu biribo kwa egwase chobisi ase ebintu biro konyoranga serikali ekurwa babo ababoletinga mwabitumeka buya mwabitumeka ase nchira ere engiya naribo notogo konyana mosoko bichuara iga tego konya serikali yense ya Kenya ubona babo
bole tibabeke babe bagupitume kabuya gose babeke oborendi buya ase ebintu byabo erinde banyara goikirania amaganio ali baganeirie ase boigo abateti nga bono ninwe more kale agent chinse tu ya Kenya ose serikali ya Kenya ali asimu abekirwe ase ense eri kwabekirwe eri otenenerete aina bono ogotere okwirari bagali ensi ya Kenya iti bono mwero beri buya mokole meremo aso gwetoma nabo igo kwene kinga ngotingia more obwamate obuyase egati ya Kenya amonense eri ekegera kerole gari igo manyika ina ayen Kenya ekemo korangeri go kwangeri naye Kenya igo bono negento abo bole tikwene kinga ngokora bare emiremo yabo buya ase chinse ekyo bawo chikogenda nabo igo ase abatebetinga bono tibaire chingaki korigereria amangana ali bagane iri kumanya baire chingaki kumanya ekyagero ndete yo manyete ondete yo lekemanyi baire chingaki kumanya na kwemanya nike bagane iri chingaki bago chikogenda ase ense eri bago chigotomwa igo bono mbaye tuli bagali oko korobo tukibabo manyi bonsi bamanye ngaki gena chirega linkimbwenete gokora libageri omorai gwense nabetega kuba elinde mbaye nagali bagana onyole ngaba salirie ebinto ose basalire nonye no bwamate igonere biyekere kwa igwali baga monto manya ninki obwenete gokora nabo igakabatebi ngakonye to manyeti kwaboria gwatebererigwe asenchira ere engi ya kegema nabo igo mwancho murigeria ase county ya Nyamira ntwaroche ama nyesho gose maorokererio ya ase moyo bolemo bono na chagete gosina tase semiri ya Nyamira sebono abeteka wochaki wabenena nere omo waziri wensemo yoboremi ase county eyo sensemo eyo wose onere omo waziri omo CC omete wensemo ye chi county tubwata ba CC lakini asensemo ye serikali nene tubwata ba waziri bono abawo chibane kinga abatinirete sensemo ya yoboremi asensemo ya bochenu kolinda se county ya Nyamira sama orokereria yo agendreta ase skuru ya moyoboroso nigo bono amo neremo CC asensemo ya bochenu oyo manyeka inengane Alice Manoti nigo bono aikiranete asense meyo ase gati ya baraibande bane gatinga baikiranire ase amorokereria yo erigosira abalemi naboigo ko enekinga ense moyo boremi bwabere bugosirwa ase orogongo rwa Gusii omete oboremi mbomanyire sana ase orogongo rwa Gusii na asense moya Nyamira ase county eri ekemerige chae bono oboremi bumanyire sana ekero kwunga Nyamira abantu abange bachitegote Nyamira sense moye chae kolende amatuka abwangu abantu nkunyagosa barabare ebintu bitwakora nkonyara umuntu osabire nonye nelitoko chakiro osime ko borimi bwe litoke ine nchera ye moyo koro kyanga nkunyakumanya tole ninki tobwente gokora sense moyo borimi tokonyanga wasime kiregento ekemorioka kolende toro chenga abalemi ambachita sense media eriko kya ebintu bibakora nabo igokorwa semi ekiraba manyi au bawo cha se chinsemo chiricha maorokereria ase asabekire ningo bakuru obosemi nakibona kunya abamenyi be chi county gose abantu bakoborirwa bayikira na ororo erinde bamanya ko ose banyora bakoegwa obosemi bakotebererwa ninki kegendrete tokonyora nga anobwate ngombe lakini tumaiti nakyo bwente gukamabuya ngakyo bwente konyora amabera mange nakye amaorokerio boremi ago chabekirwa ase chi county ase serikali enene ekero okonyora obosemi ose okonyora nga kwanyo ile amaigerio ago chiko kokonya ase okonyora amapato gosedigesari abuya ase chinsemo chobolemi igonegento ekiya sana tokubatenga congratulations e county eri Nyamira so chakyo moroberio yubene eliko segeta balemi be county eyo aliko gendera gokora oboremi bwabo asenchira erengiya igo bono nere buyabo no toikirane toende toike gari tumanye nkike keko korekana ase county eyo lakini bono rende marokiria yubono mwanchu morira na yengencho bono na yengencho toikirana ase mega engabune eyo nabo igono nya na sense memeyega nere konyora ekobekwa ne chi county gose no nyene chibunge ase chiwodi ye serikali
serikali egotema yakubwatu kobosemiti kango twikirana ase chinseme echo twamanya ninki gegokwanerwo ndani tokosoka na igento geke twaswera nyomba tumaite ng'ati chingoko chiane ngotindi gochigochia bituma byoka na chirigirie ndagera getiga na lichiko beka magena ale buya kabisa magena kera rituko negento kyoko amo abare myomoyo na boigo twarucha bane bayigetari mbago kerete na boigo atenga bono bunanche na bwate tugo yanegari na nyorira masomo makeiga bono ningende nganchiko nyora gosenchiko okora buna bantebi erinde nyale kwegendereria sensemo yane negenteki yasana igo mwanchu murigiria tokwatenga genderera senchirenga bune yugo ina magendera rituganetie sensemo ya serikali tiga egenderere igo mwanchu gende gotumanyanga no tirasobwamo ase otumera uchumbe gwetera se namba ere ase screen ayure 0792192834 ase boigo gotubekera SMS yao otumanye imbara bari woso yasomoro video namwa yoberete na wiga sensa moyo mtandao watanyora buna Ndizi TV News Digital asense media ya Facebook na YouTube tunyamna Ndizi TV News rinde onyale usanga na inte ase chinga kechi gatore imeyomoro video bwensa kiari tukoria Friday ebwato edition eyo egochugo cha maiga chigito chugo kolera Uyasano manjumori Ndizi TV yabana saban bare imeyomoro video nangote botambe jo showta yatonera ase studio se bali bakanyakubako mosegeri Joshua adana kwani Joshua amaiga wekeri kabisa barabanya ko sogeri adana uko na sisi asante sana bali mwezi mwenda toto majuchumbe jeno asema bya bali mwatana muko na sisi gojiso matore asege kerebosio egaronde tutagete turigirina abere atato ali anda takorekana ime na isiku ya Gusii igo Nyamira barobe irina maonyesho ya kilimo gotoro kirinde expo baonyerokana agricultural expo na kibago kio kwenda kwa robole mibwao anene ekraba wasiri mete bonsi na wasiri national na county bonsi ase engineering to na wasiri yani dieta ndio turabaroke ase umuntu bweki Gusii bonsi na wasiri lakini nde bali bakoro kwa ase national oroguna cabinet secretaries lakini abase county oroguna bali committee executive committee member bali county committee executive member lakini bona sumu nulionde bonsi naba wasiri toroja mu wasiri ba mangana afya asi county ya Nyamira amono wasiri bwense media trade mbaigete asense meyo asogo sioli ase osaso goja kimurubiro iri tukrero ogochiko gendera ase county yo ya Nyamira igombi amono manchumolia ekanende tutubwati ene Ndizi TV obwansumu Gusii itukrero asense ma yebiro Majumoreria bia mana se banje ta yebiro kabisa bakonyora bandina ayebiro namba yabo bantumere SMS yabo lakini ndio tutumere ujumbe yao wetera se namba yera se skini igorabu 0792192834 na namba yetu studio asemambi yabone boigo asesema mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boigo asesema ya YouTube tonyore Ndizi TV News to endoro wao ikero endoro wao na bogweterwa amange asitukulia lero inataka tura kwanda igoro yaba mama baito. By the way, ekero kuligeria intwim. Tina tie baka kabambu atebobe kianaje numugakande, lakini ekero kuligeria ba mama na komobwate. Metendo dedera mama alia amno ina masabo kwasina ikire mama gonsabera. By the way, ekero kore study, ekero kuligeria masabo ya mama. I'm talking about the mother today. Abando bange etolero uikiraniga esari amasabo yaba mama baitu babogire mama abogete mapema bona karoro abogete mapema kabeka lirunse akagosabera nande anataja eridaria unaninje agodana ngonyere mwana ne Brighton ngonyere nani oyinu mama anamuka anaomba akobeka igabange baitu amasabo mete bara konya atu aboka tuachemire mtutusabere lakini wa mama wetu wanatukumbuka popote walipo. Yaba kaka na bara donyori lakini mugake kero agechigu no mwana tari raisi ara aliribasa lakini mama tari kugechigu sana. Wale kana ko study yane about igoro ya mamoyo. Mamoyo ko marengani endege emunyani enyoni. Nere gorogo eberikan. Egorogo berikan bad. B ya Peter CAN eyiguna American bad enyoniye ekaro ense ya beiribobe usenjara yakire idaza tru ingine kitoko de mwanjumora de reality ina yebiro asema biaboneka ekaro enjara yakire
enyoni eye nigegwe otora nege kubakiaye bra kebwata abana aba ba feed a fresh area mamoma mwajuberere tombwate buya sana simambi yabone enyoni eye korokwe Brighton ni agete ko baroje bona ko rosome kapse enyoni lakini akare njara yajire ebintu njara yaje mete njara ko jere ekiorelisa enyoni eye nigegwe sangorege kubakiaye abana bae amage atochige kubakirikiaye baka enyoni yakwa lakini abana bali ba survive. What am I saying so? Usikorena nonye Yesu ekeragoja he died as a cross because of our sin agaitera manyi enyoni enero goiterera manyi ikira kema ntumuri ndataka ngotibon igayama baba skin kanzu jase aba mama baito enyoni eno jena ekokora mbaka yakwa lakini abana bali ba survive. Wana aba mama baito, that's what they do. Aba mama baito batwanje eba to sabera ama sabotole naro na aba mama baito basaba pono mambe aboka obekali runze ayakwaboka what na now then mama ni ga commission na kabwata abana batara a commission ni abana bae batara omwana wa na abo mobepi omongina ne erore omotanga ni kumwegera mugakere na kutotena omwana onsinyire mwaganda kujali lakini omonginere guika ayeri amariga ekero mongina akoro amwana ye achire maminje no mwana yakoro ko moibi kwa ekoro mongina de buno mwana ro moibi okana pe otena ya mwana ntari moibi mongina na kwateri yanda gete ekero lire ekero abwati gobona gaba mama baito oika na karo mwezi ko ya tinda tena mwaba ka kesko lakini aba mongina yarakrena ingorigere libale tasomete nasomete mwengo esko yae ekyagera nabwate experience gete nandi nabakokonya goji ase amatukaribos igo take care unabona ene Christmas musimoyo na mama karoro nere mogore nganjuga kabisa ebaitengo kador twa nyora twa chaira mama baito ibona mama baito weka banyare bagosko enyoni eye Brighton nige gayakwa erinde konya abana bae isigoro no mongina ngweteganale okonya abana bae igoma ndo sacrifice ase okoraba mambaito ijoranyo ni nawa tebina Brighton igewe sacrifice kare njara yachire yarana ki abana bakorage baye egwe yatege kuba abana batojaria no eke ikoigu bain yatoje gona aba mabaito ko igubare bain lakini ne banyara bagotobwera gocha sabatuko ari bosyo akero gosoma kurwase kitabu kya Matayo 2:18 egotebana sauti ilisikigwa lama kilio na maombolezo mengi la heri akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa awako ine context isubiri yaona alikolera abana bae agakana nje timonga okosemeri kyagera abana bane mbayo ibana bogwe somerole na ebibinero ngiukwana ojaye gorugoro olirigo jinse oligereri Matayo 18 kuna hote yo manjumena ina mama karoro mohesiko ikyagera basaba agosaba narako gera tuikawe sina ikeire chushu jaro tobekero atero ko toikasa zemberi egwato kana sina ikeire mamo minto gosabera by the way aba mama baito nabaya montone ko ensioro mo obwato mama mosike dina dana mosika baga kira seri tukora no ena aligere enyoni eye korokwe Brighton wotora ne kubakia ekare njara yachire to mubweka na mama ko kungegendo akoja mate baga kabani mate mama ko mayani akyo mwana mate nana kora aligere nde by the way azukere no ane karo bwata bana intumete buna bono for example ijuna Brighton nare goja mwana no mwane gas lakini ko bana feristo no goje ke baga amara bate machuchi na bago jaro no mwana amwareria akesho zake again omongina bago temba sana utarno mwana oe egalime omwana orera omujinjeri bamba lakini ndo bagaka ndubira tuwasoke lakini ndego tiga aba mama baito to sikora to basike na karoro mulende moe kende Christmas ye modere ganjwa rinde nere anyakugusabera biya mwanchumuria ayina yebiro asemambia bonega tueba enyoni yao mama
nyoni yao mama asemambi yaboniga gate gwesomire kurwase kingeze kyane kyabotame igorogona ayebiro. Asante kigima oyo mito Brighton ase obosemia obu yakigima aserero atuinyore ngakitwento kwinyora aba mama nimete Brighton abagaka bange isikali bone bakobole ngabono ntunga kitwatigara maiga korende nigo bono ateba ngatochakira bamara makini akero kugira matika mangaro abangi nango tema bale wetigana sana otema bale wesagara sana elio banyara koene kinga abaikiranirie amaganio alia okonyora nga baganirie anake nabana babo asensemo okonyora nga ansemo ye nonyene school fees kare yabo riga omongi nankomnyo kale byombe gochiana gochia ene kinga abana abayiga basomire abana iga bayikirese school abana abayiga banyorire uniform abana kyo konyora mwancho muri nga andaka okonyora nga abangi nabagutigirwa abana okonyora mogaka gocha ogosomosae omongaina nga yanje na wanchi nete nkonyome anda omwana oli gatikabere omotiga lakini onyoranga omwana oyiga omongino yomorendire osomoswati yomorendire oiko oikiranire obeiro monto monene oikiranire amaganio onsi aria abekire aganeri nase omwana igobona kire tugochigocengera matuka yiga omweto omotinyo yoyiga to omotinyo obongiti oro atorabeka isiko omotinyo no omotinyo okunyora bali babwate na bali batabwati bali batabwati bainyore kigima baike ange ase ensemo iya abana tema kunyora abayiboli bayinu mono sana ekiageranga omwako omugimanda ke konye umwanya korona ene kinga waikire aseri sabu waikeire mamo mino wa moire kende totiga mamo mino oga achigosanga enga kya abantu bandi bago chengire sukuku bago chengire mega kwanyoranga ere no ale gari ayetumatete au matete tabwati kenda akoli tabwati ncherende bona batabona timbwati nabo yasinyire igo nanda abantu tigabateme kunyora asuko bakira kisime omorandigete ale korandi ase akanisa ya magatabanga abana mbale bagugutalira kigali kinene bagutalira bose bamenyete ase ane agayabuya kinsamo kya Nairobi gali bamenyete buya korende mbamaiti ngayima abo abakorara tamaiti ngake omoitu ba mamo mwabagorere tunaiseri achakere togima oikaboni go bairege pande kyo mugati mbamanyiti igonere buya abana abakere babyo banyora abayiboli babo babaikanye banyara koigwa nonye na masesene kera masesene niga akorwa ase abayiboli ne egenteki ya sana ekere tokunyoriwa nganere buya tunyora abayiboli baito nebonsi ba mama ne batata rakinirende tunyora abayiboli abayiga kyagera mbaitiganete gotoikia ase tore aina sense moye biro mwancho murigeria korende bona bokwenda gotoma semo ya check erinde to SMS yao to sense media check tonyale konye bwatoka asembe ase enchira ere engi yakima igobona konye tora toma SMS yao toma boni gachinsa na chechiga totebanga kwanyori yaya chinsa na chechi to goso sense moya check tomanye barabiba batatu iga basoire ase omurobero eritogosanga twamanyanga ntore ase obwamo ntobasa konyoranga nigo tore ntutweka twatigire abantu bande magega achika kyabo obosemi obuno bobwa nsubuko rutokorwa Ndizi TV naye bwawekera asore asenchera ere engi yakegima ngo chakira asensemo yane ya check ndaso asensemo ya Facebook mbanyembara bibali basoire ase omurobero nabo kunya gotoma uchumbi yao wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook elinko bwatoka nachi bwatoka asenchera ere yo bwamo kigima nochene redu ni omwenga kotakorwa nyaguku present watching live Kemuma na Brighton toko moania omongina peni na gai okay pole sana ase okonyora abokongo obuti nyasaye abagate nabayigo aboboremu na ritunda green from Karen Nairobi na otore amo mpaka omoedi asante sana Dolphin Mura awateba ukweli kabisa Brighton hakuna upendo kama upendo wa mama na maombi ya mama ni ya muhimu sana and she has never given up kabisa na redo finiomentire ase ensemo ejo yebirote nga wanchani mboyo muna obwa mama
nande bole gwekene kegima na masabaye igara yenge nchomono igo mwancho moriria kwa igure nga amasaba mama na yengencho na eno kumochera ta good morning watching live from Isebania boda wakire buya kigima nyasaye okonyire na rori tuko rinde enkukaneria staff to korega sina customs Kenya customs Tanzania asubuhi njema anaboigo awatebanga asubuhi njema pamoja na Kemi Sophie Motangi atware mambia engia na omwana Joy kurwanya Kongo Junction na mama Minto Betseba kwamboka orebiombe nya mwanyabando atware emambia engia. Asante sana eno kutomasi saboke ata good morning team Ensakia Upper well presented. Let me wish you all and my family in Sengerabo Machoge Church happy Friday morning. Asante sana, happy Friday too. Naredi ponasanya utenga ndani kama kawa. Nice day for Asanya's family. Asante sana. Diponasanya oyoro oboigo omoriki oito. Asante sana. Ogani familia aye ritukorigia. Dominic Nyabuto ataba omwalimu Dominic nikiwa Kisii County Kemuma Masago base tune in mpaka tamati na Victor Omondo kura Nairobi West aigati nanya komoja pi boikari abo Omondo na mwa change family bategerete buya kabisa hadi tamati na my mom Agnes Miyenda, Daddy Richard Miyenda, my sis Hailin Linet na boigwa ataberi Kiosoro Kerecha Duncan Abange Lispa Isiora amanyinga yo monyari Thomas Nyakundi. Asante sana. Grace Ngwenye ataba good morning. Brighton na Dorcas, good morning, getting you loud and clear from Kijauri Nyansiongo na Fred Mosimaya, Eric Osoro, Grace Ombati Kafasoni Bosire emamba ya Nyamesocho, Zakari Makori Muginda na boigo whatever Kafasoni Bosire emamba ya Nyamesocho, Zakari Makori Muginda, Edu Muzaz ya Nyamache, Wilson Lucas Arai, Super Susan Mirambo, Engineer Caleb na Lilian Kerry na boigo na Dolphin Morate na andinga. Good morning, Brighton, Dorcas, Joshua. It feels good to be alive today again, to see another new sunshine day. Let's thank God for this beautiful day He has given us. He let me wish you, Team Ensakia, my children, my parents, friends, fans of Ndizi TV, and all my enemies to have a happy Friday, happy weekend ahead of them, and play for me the song Tatano Muya by Jack Matara. I am in mpaka Omoerio. Asante kikima oinere Dolphin Moram Joshua ndenge tinga kwa bwatira watero upo obeire bono mutanga ni gusaba request gosoto mogotera kuriaganiti acheserwe motureturura jara and after watching live korwanya chichi secondary school. Asante sana Edwin Manga korwa mainagu eyunanye bwato ka. Asante sana embusurengi yakura bonchari bo mwanchani kondani na Honorable Doris Donya Toto Aburi. Asante kigima John Kibate watabakorwa county 0545. Asante sana Thomas Saboke. Good morning team Ensakia na yunanye bwato ka. Kemi Sophie Motangi. Morning my team there. A wonderful Friday indeed. Nyasaye utwanche ili twarore tuko riarero. Ukweli mama ni mama. Shout out my lovely mom Ana akiwa Omogoncho Nyamarambe kurwa Nyankongo Junction. Getting you loud and clear, waiting a bwatoka ili tutoe stress za wiki kidogo. Lovely weekend ahead to all fans. Asante sana mwancho mlingo chukwa yo Minto Brighton ribaga irindera agendere kubwatoka ichinde kyagarane chinge chire asense meyega yo mtandao uyazano mwancho muri Ndizi TV mona singe njeje SMS ya wendere to masimambi yaboniga kazonda tujisoma asinjira ya bene asimambi yabona bimono asenwenda tutumera jujume gano gitume kyagera kujisoma tore asinjira yubukira na ochigandali asimambi yaboniga Pade kardo kwa negro mama ni mama it's osikori no nekero mongine sikubwatwa kabwato mwana moke isikwenda ali no nyina ase prisons ya Kisii ali nkonyororo mongine ali na bana bayoro Oina bana bakwiruba ba ngumire ndano mosaju sina kabwato mosa ngi mwana la diareka kuma konyano mosache kuja kwa ro mwana tari raisi kobano mwana nikasie ngogu sana for example bare abasanya bari bakobo akwena nyumba asinginjo ya umwana akorera muntu atatikonda ende karo mwana akirire
jume tengo korando bosera bwengani understand dia mangana ya monasi nini mwanchumureria ekera bonyano monto akadena abana bakorera nini none chabu bakobeka iga hani monto oteana bona abana metanto bade ba monto metena bagosena no murgio azino mwana kero mwana agina liobona kari kumuirani gende tigatorenda abana no murura barubeito mama ni mama egatorire dina emetienyi kianda mongina bogoreti kabisa alia ndu kwa nyamwaka ko mosunyunta metina tutete gukora 16 days of activism nara mbona kero Brighton ndero kwa mwana intwe gwatu tajira insa abasati haya tira batajira insa lakini mama ni mama kana debiro ya American bad ekona kwenye some kana kwenye okore stadiane ekango moyo sana twenda sasa mirende studio twenda tora sentundende ya kabere twenda kusoma SMS ino simambi ya boniga Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Na bete ngusarwa karosa nkamenya kwanza kuzinga plead sana paka na ile na gonyete tinkarabono na akuri lakini nyasaga nkonya Keye asorobotirwa bene lakini tubuna bangina ntorate bigwe meaning yo gotiga gosengenju yaye bagukano gusaru bagotungaina ngabatigire kumbe utuko gosobo secretary basabisa abana bobuhiri baje gusarwa baro konyora akobiso mwana bona gaje to kwani anti yaye gaje to kwani nginakoro kumbe gata to moira particularly this time round when we are approaching the festive season ilinde kurwania ogosaro kwa banyaruka nerebu yaba bwatani au gocha amo ilinde kwenekya bunangu kora chore enganeye Jumamosi ensaye monini suya maragoba nechinsa isatu ninisu chiabotuko enyaruka gakinyire goika ale kurwa egesagane abe omuiseke Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wanahuduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, pedicure, manicure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri iri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagutiga gutena kina abugire kona goche kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma ubukende bano no bwachira makonda imogete kero ubukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet
ego Wanyeruka. Enokem Agrovet Enokem Agrovet. ego toko mochubo songo Mutuya. no konyora mariogo ayagwita makonde amariogo yoboke una chingende chibono chiang'eri korigisa Manyorora kiakakire kurigisa kubarira. Obuoyo bori obuya ogosiarire ebituma biao bichenje bibe bimwamu Amina. tari obuoyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege naeta moisonde gari ngarore ng'ombe yao nero ng'ayang'eri konyarika ng'abwate amagecha Ngokisibiande kolende gotengo chisiberia amache. yayo mong'ina obogeremi bwonchoreire na Enokem Agrovet. Amina. Nikimaine tarira Enokem Agrovet imeyo muchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Kiresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time. Akitika wanominya kenyende. Kai omong'inero wachirego Tigangende tukanalerio. obuneka Ya tiganya kenyende. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi asebali bakurware amache yugweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyora libakasi skuru yo omwanu abigati yabali yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makori, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi asinamba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito echo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV
obwansu bw'omugusi. Spexels Opticians abwobale clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti ya yemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mano mwancho moribita seneki ya Ndizi TV asoko gendera gotengera omorobiri obwensakia emambi yabono togotengambi yamono kigima togendera igo enchira togendete igo neiringi enchira enge kigima sensemo ya check ndo chenga igo mogendrete goichora kigima obwansu bokabo mugusi na bogendrete emambi yaboni ga sensemo yensakia kokwariga ni abene nainde ase kingesegia kabere kingesekia magazeti asebono togochi akorigereria amagazeti ninkikirike morekeire nararia yairo bolito asensemeyo ya magazeti kulele tutaragenda asensemeyo ya magazeti tigatora manya babere batatu bali ase omoroberio emambi yabono unatwabate bya bwatangana agenda gochi tomato koirana ndogendera ko bwatuka asensemo ya check ndeni zone onyancha taba no ari meyo moroberio festation serio maticha atakorwa kiamu kamani kondani kama kawaida hadi tamati na waziri mkuu. Good morning all team Ndizi TV News Digital. Have blessed Friday all live watching from Doha, Qatar. Asante sana waziri mkuu. Kiongozi Vane Onzerio atakorea na bonchari mark my present and play for me Kemuni kiane by Sabi. Sabire Kemuni kiane by Sabi. Nwechiko bwatu kerwa to ikasense media. Teira mogusu ondusa tana Naomi watching live from Rwanda nibo machoge. Borabu no inde meyo moro video na ebusorengia Steve Nyantigo Osembe Kennedy Fred Nyandieka Mosimayo besho beshai ndo china banga abwatu geteke fabosire na boigo ujumbe akote moinyora tira mugusu ondusa na Naomi oye ime ya Ndizi TV Ensakia show mancho mali muna batambe nchengo twara gazeti ya The Daily Nation. Bia sana mancho mali Ndizi TV ndo kirase kingesekirikyo kote bina ali ara sinseme magazeti asinze ko yachuta inde kwa maana ki osegaseti kyo kanyore inde bwa somere asemambi yaboniga asigaseti iringo twara botambe ne gaseti ya standard ya sebeche ntangani emuregede igoro ngakyomu wasiri weisemeseki mbaki machogu aigete ase bunge anekera umeranede ne kamati eri koringo ligoro yose kamati gisemi ya koringo ngakyomu achivu amane ya kiraski gatano gatoto anyara kagosoka mbamubori de maboli amakongo sana ingonyarde ka oprint ya matem wasiri adebana nekine manyete ya enete tenda kiregendumbi ya kiarengera kine machivu nare atanyarega kwiraniria kerekeranite ase ebunge yo anekera bande bagote abana machiwa yo mwaka yiga tarimaya gostekeranite boigo bakamubona nachi go affect selection ya form 1
agatena yaya reflection ya matemwayo ni elina nabale bunale nonye sida ya bete asense media transmission ane gwithira asense SMS kunde kolengana nere asense moya bottle ni yabuna amachibu mbuya arenge musindu byonsi mbuya bikiranide boyiga seti at standard dirio ranyororo ndirina omo muraibu kiama kiana kikenya boyo ore asomo bwasi miolo moja matakarua bono niga kanire otebno roboti rulirwa dialogue team roboti ruli ni gorota bwati reflect yaba Kenya ase NCT ya Kenya gatena ebintu bya muhimu byatakiri gukwanirwa abu mbikwaniri oyimatakarua bararana omo bwasi miolo moja bwabage kanire kubatakana no roboti ruli rwe dialogue libotiro nyaltero kubwato kwa ekero ruale kuragwa se ensemeyo yale kuragwa na karonso musioka kurwa sensemeyo omo bwasi miolo moja na babo na yujiri wa moromo na abande babo senator bwe county Nyamira Kongo mugeni mbale ngoro kulinde yarogana matakaru ero kanere otugoteiro roboti oru ale ase adana ndubwati bosio ose mbubwati amagani ali ya Kenya batakire kuri boigo seka seti at stand majubere na bakonyora ayale na omuraibu ense tokugira muto bono nigakara gutumeke parliament kubeka monjereri eli enringana lilia osinglevi dinyari kubwenera kubatakana nikambirukiriki anajitebina anga matuko gekyarbita matuko 45 endelingane nyali kodigere kwendo muraibuense nigondojena akarego sukuma kodigere nanga kiringane likorigere wasebunge endelinyali go ikana asenjera yabene boigo osegeseti atistana na bogwe somera ororena ningi yekogera gosingi kirete obochori bwa ekyama kya UDA obwa sugeti gukuru motienyo yo barokorekana oikachitariki osego ikomotienyi okane umwaka ogoje okorana liberera ndiro roso bosegi muri bware ngoro obwerete engane yugosukiwa gochase amatuko arebosio ayande arasegeseti atistana de manjubena ali amurgere igoro ya COP28 igoro ya mangana climate change ngaki ensemo ya Africa itakere kurigererichi issue na nishu njiro nijishu njiro itakere kurigereriwa erikorana ki amangana yo njikwelire akurigereriwa asinsemo cha Africa ayuma njubena ramurgere asegeseti atistana kondeli nene ndirina amabori amakongo gochia sobo wasiri wejisemi Ezekiel Machogu lakini yakeranya ndega kwegera amachibu a KCB yo mwaka oyoiga Manchumari tukirana se gazeti ya Daily Nation page ntangani nigobono morekirete igoro yamatemo a KCP ayobono ase bona egokwanera igoro ya abwente kolerwa audit abwente koligererwa aboikerano ase bono bagoteba nga umwaziri wechiseme Ezekiel Machogu nigori tukurikoro aikiranite ase bosi obwebunga ye senate ese committee rietenete amangana yechisemi ase bono airanirite amaborio aigati yari abete gakoborigwa ase boigo aigirete sensemo yaye sensemo yo aigirete buna matema yo nigabete gakorekana ase obwene use apete kolengana nere nigo arenge buya sensemo yechiportal korende sensemo area yeje yo mutandao wa SMS nao abarukiwa bandi bali konyora amachibu atari abo gose ataikeraine ase boigo bai amo waziri amo gose amo sensemeyo ya bari baikeranita baraya sensemeyo wizara y'isemo mancho murigereria baikeranita ororo ngamono mo likibotambe ase wizara y'isemo nerebelio kipsange amo na bande bari baigete ase committee yo elio koiraneria ase amabori ayubabete bakoboriwa ana abakanya committee abasebungiye senate ase bono serikali ya watu kirokogania kwa amatema yo korigererwa sego chunguswa ase oboimemono korigererwa wa kabisa ase igoro ya matokeo ayo bono yaboririe bono ekolerwa botuki enyare korigingorigwa ase oboimemono elio kwene kinga ninkike kyagerete amatokeo ayo akaburukana ninkike irete omochando yo kwene kiwa ase ensemeyo ya amatemwa nabo igo ase epeje yiga omwanchu muri epeje ntangani igo boigo emorikirete igo ya amangana ya Gusii festivals ayubona chagite ase ensemo ya
Gaborone eyo gotoka ase ense ya Botswana achagetabu goro mwanchumure ase ntunda ya gatano amaro keria gose ase omoyogoyo nigo kwira matukabire ase bono okubwatani abarai korwa ase orogongo rwa Africa ase korigereria amangana ya ogo yowe karakaria nabo igo asobokorerie obuya abo nabo igo kubeka gosegotinya obwamate obuya ase orogongo rwa Africa egati yabarai nigo bagendete goikirana ase ase omojega oyo okusi festivals oyibono okorenta obomo ase gati ya Africa nabo igo nase peje ntangani nigo bono emolekirete igoro yamangana ya NHIF ase bono yabo abateneni ase semo ya NHIF abugoro nigo baikarente bosio bwebunge ye Senate ase koiraneria amaborio igoro yamangana ya NHIF ase bono yabetege gutwara obo korekanu ase nsemeria ya obokurumi bwabete boko rigikorane kiwa ase nsemeyo ase moyomo bwaba teneneria ase kyombeki kiene NHIF abeteka goikirana ase ebungeyo nabo igo gotebanga nigo egati yabakori emeremo oba NHIF babete bakubwatana amone chinyagitari chinde eryo echo charenge cha abanyene chinyagitari chiri cha abanyene eryo goikirania obokurumyo bubwe chibesa echo chabete bogokorekana ase semeyo ya NHIF oyo mobwabo koli mirimo nekiranete ase bungeyo na rero obetega kwerera ayonsi asatebete buna negati ya abarai bale ase abokoreri bwe NHIF gose egati yabali bakorana bwe mirimo abo abete bakubwatana nekinyagitari cyabanyene na goikirania ogokora kubukuso goikirania kubukurumi obwo abete bo kagero bwabeira ase kinyagitari gose ase nsemeyo ya NHIF obwo bwirete ogosira we chibesa chinyinge korwase ensemeyo ya NHIF nabo igase page yentangane mwancho muri nigo bo igo monekirete igoro ya serikali munabono ya irire gose ya ririe enchirenya yo kwenekinga amangana housing levy tarigo chia gotugutwa isiko asebono ya bairege kubwatania abakenya ase chinsemo cha abakoreri ase ense nabo igo ase page yigani go igo emolekirete igoro ya omonyangero yomo asense miri abanyangero bali barumba oyo manyike na Kofi Olomide oyibono kageire gochigokora omoyegoye ase mocho Nairobi Jumamosi yeiga nigo bono nigo bono bali babete bakoranere emirimo omwako 2016 nigo bono batebirenga nigo barachikoturubania moyegoye konyeta gochikobakana engeri yabo eyo babete bakorera emirimo omwaka oyo 2016 egento batebirenga mbawo chikomosira nande kurende nigo barachikoburukania omoyegoye konyeta koikirania engeri ya gosita goikirania okobakana chibesa chiri atabetega kubakana echo chirengane chiseine chimilioni 10 ase omoyega babete bagokora omwaka oyo 2016 abiga ase gokorera epeche yentangane mwancho murigereria nigo boige molekerete igoro yo omonya ose omogosorio yomo asensemo ya tari yenkoyo korende area ya rugby ase bono abagotebanga egento kyagerete agaswa sensemo yokorosia endagera oyo mogosori yo manyakaine na Ombaji Dennis goes to waka erieta riria manyakaine goes to waka oyo renge omogosori ase ensemeri ya rugby igotebanga egento kyirete agaswa sensemo yokorosia endagera mono nigo yamokonyete osenchire yakarosiri endagera nigo yamokonyete korwa ase birengere obyo kwerusia obomoyo nigo bona akweresera igoro ingaki osenike yamwirete goswa sensemo yo korosia chindagira abantu mbamaite gose mbamaite obuna omonto maite korosia endagira gose abamanyi bechindagira bali bamaite korosia chichef mbamaite mangana yo bona kwerera ninki kyagerete ekera buna butamba basacha yani
abasachango chabayo baboliwa ninkike kwirira kwaba HF gosinki kwera kwa manyakorosi ndagira iga ikyagera teri naro asabange akero musacha korosia indagira wano Dennis ombachi era otebanga egento kyagerete akagendereria otware nari yo korosi ndagira neri ya mukonyete egasi yo korosi ndagira ya mukonyete kwerusia sebirengero bibyo kwerusia obomoyo abwate emechando boigo nigo mwanchu mariria alenge ogokora egosori eyo ya rugby ase ensito ya Kenya ina ramurikiria ase pejentangani ase gazeti ya Daily Nation kolende konyora chingaki ninsoegati na gukumanya ase oboime mono buya sana mwanchu muriro Ndizi TV kerotore asumurubirio gosekeratora asensemeria magaseti muwasiri bwikisebe sekiri macho kunigakiranete ne ase bunge ya enene National Assembly ekero ikiranete ase kamati yekisemi ya kumulingoli goro ya a KCB aya nyaraka okorwa omwaka oyuge kirairete ande amachibwande ositairete maswali onse nyateka kuboligwa ase amagajo yebunge aburitukuro National Assembly aburituko ligoro katuska gojibosyo nigondo jebuna new bill ni proposed asensemo ya house levy ni murede na bono na boraju wakiwe fine Steve penalty muna kugojugo fail osiko chiko moja tua kana housing levy Abina ramurikeire igokora na monjo natakire okorwa asenseme ya housing levy no nyotwarne kigambero ngiabeke break yake asenseme yokorende korana bono na serikali takire gusuguma korana kyumurobirio ogochi kogendera ase ense ya abene ebenge ya mani gojuwaka ni client 1 million ekoroganya de keko konyoro gosike go feria mangana transaction ine bengi noje ya Stanbic ngo ikejwa kana se ekorokore kwatakana ne kambero high court ni gono kia nyarege koborie bengie yugo chuwaka na client kemo 1 million Kenya shillings kubatakana na nigo ya nyoretwe asamangana a transaction igona bogwa somarana kyomonto bono ayebwerere ebsm anene 1 million umete inebese nene sana abiga se bijene mrodana kibono high court na yanyadeke go quash malicious damage against muswatio yomo se odana kero bar kunya kubuna numugako igoro yechianga anyarorenga se bechi ya gatatu bechi ya kanene na maboli amatindi ni gabori diugochi ase abateneri bechi semi anumu wasiri bechi semi sekero mbakimacho karegete as bosibwe bunge ekamati ebunge eli semi kero barenge numuriki botamba se wisare yobel kepsangi kero bar komobolia aberio kipsangi kero bar kobaboli igoro ya authentic gosenga kema chibu yo mwaka yoiga KCB anyara kagosoka korende ewanya kwena dana machibu ayuni gale aikiranete buya kabisa asenchera ya abene ayo nyanyora se beji ya kane beji ya gatano boigo machibu ne margedena Moi Educational Center na kibono abana abanyaroka abanyarde bago kina gosiba konyora ama gisema yase bono banyare bakonyora chi scholarship ejejugo bakonya kogendera na masomo abo asinjira yabene bechi atano mu manjubeni margedena bono esegi nteregati yabara yase ikyama kya UDA eyairere obokorari gotenena anene asikyamekyo kya UDA ekyo getara ikirani amagania yebuya korengana na mparo beredina omwako yango koraba alenge obochori ibwabateniri bekyame kikolende ikerera korona obosegi obole mabo yairete se yairete jigure jigoskiwa oika omwaka onde asebe jibone margedena High Court of Nairobi ritkuregoroni gobono yanyardege komwereria control of budget Margaret Nyakango first round win ekero nanyardega konyoro mweso asikine kyae keli abekeire igoro ya keri abekire korana Justice Lawrence Mugambi ni gona nyardega koboria criminal trial before badena keskiwe goika omwaka ogojo mutinyi ogatano jitarike meronke ebere na ayemo igekinegira chikogendera karua ngoyore matakarua muraibu kema kiana Kenya bono niga tuteira roboti rero nyatero kubato Bomas of Kenya iguru ya dialogue committee eli roboti bono nyatero kubato kwa matakarua niga tena orundo bwati bwa mate bonde bwensi na Kenya na barai bakwerigeria ebirogo ayinaro agenda tasika seti ya testande kandoji na ikire asebechi ya gatano na kabere asimambi yaboneka
Wanchumbo lengo kuirania ACPG ya Daily Nation ACPG akabere asebono emole kirete gosego kwanera igoro ya na chinse chero gongorwa Africa chabeire chikomera na ase omojega o Gusii festival oyubono ochagete abo igoro asebono ensemo ya gaborone eywe egotoka ase ense ya Botswana asebono abugoro obona abaraikurwa chinsemo babete bawikirana ase omojega oyo erikwana kingango sirabare asensemo ya amagana yo wekarakaria amo na yande amange nabo igonigo abaraikurwa sorongorwa Africa baboliwe kogendera gosira omojega oyo erikwana kingango bwatani ore aba araikurwa sorongorwa Africa amo na ba Africa asensemo ya magana yo kwegendera anena semo ye ekerero ani go baigo aba rai kurase emo rai kurase ense ya dere ya Botswana. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiye byasoira ase chichiro cheito nabo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri chesiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia Ndizi TV ense yobonjoreria egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA bagutumike curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya naboko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Gusii Urban Place omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkoro
kunga MC Medi. Make sure kwa watch the show kunga Gusii and Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero Chabasai. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Kunga Faith Star nyagote baga kunga jirani asomoroberi Gusii and Blaze. Hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi. Nyoro moroberi igani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa. Kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kere nkoboka mami nawe kankorota mami. Tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami. Aria gendreta simitandao chingero chija aria korekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii and Blaze umurubyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Mano mwancho moleweta seni kya Ndizi TV asoko genderera koba ase Ndizi TV na bwo bwansu bwo Mogusii omorobiro Ensakia emambi yabono astogenderete ase kingese kya magazeti ase ebono twalinga sensemo ye magazeti sense ese gazeti ya Daily Nation na linga se page ya kabere ase bono twagenda tukwanira igoro ya abara ikorwa ase rogongoro Africa abagenderete kwikirana ase nseri ya Botswana ase omoroberi ogosasa omoyega okusi festival oyoko bwatani abarai akorwa ase orogongo rwa Africa ase omorai bwense ya Botswana mokowesi nere masisi abete okora omoyega oyo akobwatana nere omorai bwense ya Zimbabwe nere Emerson Mnangagwa ase bono boigo mo prime minister bwe ense ya Rwanda nere Edward ngirete abete kako ikirana ase omoyegoyo ase kirengeke nekere asa kugandira gosira meroberi ase orobango rwa Africa naboigo ase page ya gatatu mwancho morigeria nigo boigo morekerete igoro ya nere Kofi Olomide oyoro monyangero ase orogongo rwa Africa ase bono ama mocha akorete ase umwaka 2016 ase gotabakana abantu akorete nabrabo emeremo abiriga kumubwatia nainde ase umwaka 2023 chinga kibona akageire gochya kya goseko otumbuiza abantu ase ensemo ya Nairobi alitukoria Jumamosi ase bono babeire bakomote byanga konyeta wochikobakana nigo barachi goturubania omoyega oyo abo babete bakomosira nere Jules Nsana na boigo noha auma muga of abakurwa Nsana production abono nigo ba rekane yote banga nigo bagochikomo turubaneria omoyego oyo gosara chiko rente burabura so omoyego oyo konyeta kubaka na chibesa cyabo ekiba babete bakora emirimo nere ase mwaka 2016 echo kiranye 10 million ase bono babete bakora omoyega
oyo 2016 ase bamoganirie abakane konye talibo nigo bono arachikora chinga kichinkongu ekere arachigokora omoyego yo nabo igase page yo ya gatatu nigo bayigemorekerete igoro iyo mwana omorai bwense ya Somalia oyo betega kubekwa byara maigayo gokora umubosokano bwepara na kumoita omontoyo mo asense ya Turkey asebono abetega kubekwa byara na nere abanyanyimbuku rase ense yo ya Turkey asebono bamubegete byara yo manyekana Mohammed Sheikh Mohammed yo no mwana kabere asemura ibwense yo ya Somalia asebono abete gakonyorekana boyigo gakorundia egari ya embassy se enseyo na batalimo kolimirimo asense meyo ya embassy bono nigo anyorira sakongo ase okobe kumaiga yokobe kobyara na abanyanyimbo bense ya Turkey ase okokora mu basokano wepara nako goirera gosiria obugima ko morundia boda ase enseyo ese page ya kana mwanchu morigeria nigo bono emorekerete igoro iyo mu waziri wechisemi yo maikana Ezekiel Machogu maiga ya igoro guikirana osase ikiranete igoro ase ebunge enene asabetega koboli wa mabolia na ababunge talibuna batangani magana ya bunge ya senate bunge yenene ngochara to chogani ngochara to burkani nchiregete kwanyora gwatorobani gwasoira ase senate dikaria abunge enene ase aba MP bona bugoro babeta ko mobolia osaba bunge babeta ko mobolia amabolio igoro ya matokeo 2023 KCPE asebono abetega koiraneria egati yari abete anyalitega koiraneria igoro ya matokeo ni gatetenga niho amatokeo aribuya asensemo ya airport ya serikali kolendekere ogotumeka mutandao konyora atokeo nigo okonyoranga nigo aturubaine nabo igo nigo waziri oyo aborete ose abrete okugania kogochia gochaki obotuki asebono aganirie serikali komubwatia kochaki obotuki obuabene ase ensemo eyo ya matokeo ya matemwa ayo KCPE asebono arachi kubwatana nere mo waziri esensemo ya ICT erikwene kinga abakolire obotuki ase ensemeyo asebona aboliri nere Mr. Eliud Owaro achikwana kinga onko bwatira na bali gukora obotuki osego tukaninke kirete amatokeo yaga gotwara obotutukanu ase egati abana bande banyorete amatokeo atari ayabo asokubekerwa emerimo eria etari bose batakoleti abande kubekerwa omulimo yo mobarenganeti egati cyuskuru chinde na egati yamamocho ande ali abirega ko lingoli wasika kumurikirwa asensemeyo ye wizara ya ama yechisemi asebono aboliria ababunge kogendera ko tugoseko okogania kumanya mono igoro ya amatokeo ayo asebona ababunge baganiriye nombara bukumanya amange ayara igererete ogocha kwa amatokeo ase enchira etagwenereti egento abatega kwerera abugoro nabo igo baringe no moriki obotambe ase wizara yo nere Belio Kipsange asebono Berio era akwandete igoro buna matemayo abetega kubekerwa oborendi bore igoro aseborendi bwa abetega bagotinya elikwana kinga mbali gochia kwaneki ebikole ebyo obo ebigosobo ngaineri ase amatemo ayo togotingana na mangana asenseme wizara yechisemi togosika motwe nigo bono ase ekigambiro ekenene kyabeteke koratenenia amangana ya ekina kya nere control budget Margaret Nyakango asege kegeke asebono bakirachi go ase ekakya emetenye meke mpaka umwaka ogocha omotenyo ogatano ase maiga yo mobunge West Mogirango nero Steve Mogaka abetega go ikia ngawikia petition asebono ekigambiro igoro yoko
kine kyo kimubwatirenti nere Margaret Nyakango nigo bono nere Justice Chacha Mwita bono ate arwete ogochika igoro ye kine kyo gose atebetenga maiga yomo nere mubunge oyiga kubeka petition nigo bono yairete ko ngana yokora arigereria mangana yega aigeti egento kerete okoratene nigwa kwa ekine kyo kya Margaret Nyakango oyobetega kubekwa byara ase meri ya Mombasa na wikiwa ese ekigambero kya Mombasa nabigo ase page togosika motwe ase page agatano narimo nigo boigo emodikerete na kyaba Kenya barachi kwenyora sa kongu maega yogochi ko ogwetiwa ase emiare eria yo korigeria amangana yechichuma ase nsemo yoborendi ase chinsemo ase chigasi ase goswachi bobisi ebintu biri bikorigeria bikorigeria chichuma gosune mugetie chuma gosune mugetie gento kendega kera chigoturubania oborendi bw'abantu barasensemeyo nigo bona abakenya bawo chugwetiwa ase bakurunga deadly radiation ibona go chugwetiwa asensemo ya ebita chinga kyora chugoso ase ebita ime eje chobisi chimeyega yubone go chigokonya asokotinya oborendi kwanekinga ababegu mbali go chigoso ase chinsemo ogoturubania omorembe mwanchu murigereria nigona ikira sepeji ya gatano narimo netengeyo yo minto Brighton ribaga eria nyare kugendera ayare asensemo ya standard byasano mwanchu muri Ndizi TV ebiro byetu bya minyokire kiagara wiki eli ebwato kento anyoretwe wiki eli ntokanyorwa totakabairoro asibwato ke mapema ayara seme magaseti arwana bokwenyorera bwesomere asinjira yubikirenu twende bwakira Brighton Dorcas na Joshua mama ni mama because of breastfeeding unless one is abnormal to recognize her. Thanks ayebiro they are so much educated sana oyagorona robo Christ mapana kosa waiting for ibwatoke free Friday from Ensakia this morning. Asante sana oyemamanyo nyanchinalia odebana mbekere yestawala korwana na kwa Nancy Kerubo ochiere Agnes Mamanyi Judy Kevin Santel Aden anyona nabarigeri bonsi Ndizi TV. Asante Moses Vini worukioga na Makori Doris na Joshua Dorcas na Joshua echuma engia free Friday na masabiki onze umachumulelia Ndizi TV ayara sasa magaset na bokwenyora bweso mere amangi kyara mangaroro asiri tukulia rero kwendi tuago chuteirie bwana nyore ko bia eri bwanjete asobo ime na asobo kale kabisa tutakatwenda sense media studio bonto so sense media bwato kento kara toma uchumbe yao otera kurioganeti ochia serwe bono mambi ngoro kyo kurioganeti ochia serwe na kukonde bwenzi yerene ala ni piota kete bongo engingero cha Gusii chirige konde bwenzi kurioganeti ikara Jose ni gale stand by ali aina kibina bionsi bya wikire asinjira yabena twenda sense media studio bono to kwerana na to so sense mo ye bwato ke free Friday edition asemambi ya boniga Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omoro buryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mase mokorwa segeti ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya bomachoge barabu inyora no mulberi gwechi gosoli ngoche ya mase mokorwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etala nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechimashini chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekiumbe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo Samu gethanguru kuna munarega kama elaptech kun Dynapath Laboratories itari itumu na tori to kurida marwiri na malaria kuri tori sukari to blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zones for correctly nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imejo mochobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of